Аргыттан наркотиктан акастамы жаны чөлүгөр түһөрөр кеен республикага соготок бастыкыл үчүн нехилегер бар. Манныгыр ханжалыктан акастамы жан ынак сүйүү көрөн үлелилер олоққа бегетектерин элдер. Сүйс алты он чарын хеленелек жоғыз бөхөлек түйс үтчекі хорогур мостағы екі үстен тақсы сыспасилағы итер. Олоғын ұстатасыл күхітінен үлелебет Петр Михайлов бұйыл ағуын екіз қарын олдырыр. Себеске бұл асағана Соқпоска, Верхаянскайттан, Нюрбаттан, Покровскайттан, Намтам сылғылыр атылыған түрегі әлбетегі үлелеспет. Ол кемге жоғыз баға жыға сылғы төбетін ақсана тұхынчыннан ағылыбыт. Чымадай ден әбіға жонна үккөт түгар онны ұстатына хытамыт. Түрегі оны түрі-түрі төбет. Білем болан барамыт атыл Бо горной гаты выгретивет, били гаты выгретивет. Она юп хотя бы он уже соп коспит гатепе пулах так вот. Ұғылы тоғылы кемегер нехелек әстер тұрыпқа тиесіл жыбыт. Үгіз жон көхен жек ұғылы нейті ағыябыт. Бөхелекке сыспай селлақ төбетін ақсағына білеген төт төгіл төхен тұрар. Үлеті суға дәр жон ағыяға соқ. Қотан тұтынынлар, дал тұтынынлар, манна сылғы изінінлар. Ita argılır, ita tabahtır hatçılarından Allah kaydak, ita orus kotu korunan sorbun bu kayı ütçettirip olanlara cezi koğan. Bağaca bir hülege çölü olgu öre tutar. Süyünen kilometre ergin arga dilanmad. Manna 2015 yıllahtan Respublika'a ağın bastıkı argıttan narkotikten misakal abi cündü erbilitaciyalır kin ülelir. Bastan bollağına Krasnaya Kudyan'a ağalır. Ona hamma korukka bir hevili tuğuk takpıt, erbilitasyonu sendir takpıt. Ona genadir nasıl etken, ona az takıtına öz samay важный сала бар. Ресоциализация дейді. Ұлыққа керегін, байлығын күтті алтыған, жекілерін күтті. Мұныктенге алтыған, ағатан, қиян, ұлық жүнін білен, сағынанан ағаған бар. Тірілі құрғыр мұстағыр әйтінен бол баққа семенені курсаны кролігі күтті етен, ендекеден сайдар әрбіланнақ. Үлхеттер бәйлері методика ян, таз дойду жонын әмей әмтір бағылақтар. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Сағат Лебінеті, Кәбәйі.